Ayah geumanfaatkan seudeukah aneuk miet meunyoe kon untuk keupeurluan aneuk miet hanjeuet. Seuntoe jak bloe rukok, jak jép kupi, jak poding droe, jak bloe pulsa ngon pèng seudeukah keu aneuk miet. Sabab aneuk miet sah dimiliki nyan, sah ditamalluk. Aneuk miet sah tamalluk, nyang hana sah ikabat. Ha, tanyoe wali untuk takabat, na ureueng jok seudeukah keu jih nyan ka geupeumilék. Geupeumilék seudeukah keu aneuk miet, takabat lé tanyoe wali ayah hai. Sabab aneuk miet gohlom sah kabat. Nyang milék seubut keu jih. Man meunyoe hana seubut milék keu aneuk miet. Pai na surah wali-wali harta lam kitab tu. Lam kitab keunan wali aneuk yatim, pakon peureulèe wali aneuk yatim? Karena na harta aneuk yatim. Pakon aneuk yatim na harta? Tanda na seubut milék keu si sabi. Ha, di sabi nyan seubut milék jih, nyan harta jih. Harta nyang itamlik lé ureueng iseudeukahkan keu si sabi, nyan seubut milék jeuet keu harta sabi dan untuk uroh harta nyan wali jih, yaitu ayah hai. Undang-undang wali, tasaruf harta, tasaruf bak milék gob. Undang-undang ureueng nyang tasaruf bak milék gob harus deungon na maslahah. Maka na kaedah tasaruful imam manutun bil maslahah. Na saboh ucapan nyang laén kon tasaruful imam, tasaruful wali langsung kheun. Na ibarat kitab nyang tasaruful wali manutun bil maslahah. Tasaruf wali manutun terikat dengan maslahah. Na maslahah geupeurgunakan harta aneuk miet nyan, geubolehkan. Nyang hana maslahah nyang keumbali keu aneuk miet, hanjeuet. Contoh hana maslahah keumbali keu aneuk miet, geupakèk pèng seudeukah keu aneuk, geujak jép kupi, geujak poding. Hai keupeue neupoding ngon pèng aneuk miet? Hai mangat tapeugah adék ilong, wah, nyan hanjeuet nyan. Hana maslahah keu jih nyan. Berarti meunyoe bloe pampers bunoe na maslahah keu jih. Sabab nyoe jameun nyoe, jameun pampers nyoe. Dumpu-dumpu pampers. Ureueng rayeuk na pakèk pampers, kon aneuk miet pih. Jadi geubloe bajèe jih, geubloe pampers, geubloe ubat ngon pèng seudeukah dari bayi nyan nyang geubolehkan, karena nyan maslahah keu jih. Nyang hanjeuet meunyoe hana maslahah keu jih. Mungkin meunoe peurtanyaan jih, sabab nafakah nyan kon wajéb ateueh ayah, ha? Ha. Meunoe nyan, nafakah wajéb ateueh ayah nyan nafakah nyang meunyoe lagèe Etna kan, kon untuk trok tingkat pampers, hana trok tingkat wajéb, ha. Jadi lagèe makanan bu, susu, meunyoe hanjeuet han, nyang ata-ata hanjeuet han, ata nyang wajéb. Tapi nyang ata nyang wajéb ateueh ayah, hanjeuet geupakèk pèng aneuk miet nyan, karena keuwajéban ateueh ayah. Paléng meunyoe pakèk di nama utang jeuet tasaruf, singoh geujok pulang. Atau geukira, kira-kira jih padum na habéh pèng teuh uroe raya, pèng seudeukah aneuk ka habéh geucok gobnyan nyan. Singoh geutasaruf, geuniet untuk geubayeue ata nyan. Inoe le dum ureueng geucok pèng aneuk, ladôm cit geumè aneuk keu mata kawé. Teugiak uroe raya geumè aneuk miet. Hai ka hanjeuet, bèk salah muphom lom. Hai, deuh salah muphom. Bèk tapeugah deuh salah muphom deuh. Jadi, dalam uroe raya balong han jeuet mè lé aneuk miet. Mè ju na upui. Nyan na lam kitab, na lam kitab pu na peunah meurumpok kan. Tuwoe lôn lam buku Iyah lepat. Seubut milék nyang keu aneuk miet, di seudeukah-seudeukah nyang ka maklum geujok-jok teuh uroe raya nyan. Keu aneuk miet nyan, nyan jeuet keu milék jih nyan. Hanjeuet tamanfaatkan lé tanyoe ureueng chik bak-bak keupeuntengan tanyoe. Hai mita cok di nama utang, na masalah kan? Tapi nyang keunan taniet untuk tabayeue lah. Tabayeue teuh tatabung nyang leubeh gèt lom cit taseudia laju cèlèng. Tatabung. Tatabung ju takira nyang raya nyoe padum meurumpok takubah. Singoh watèe ka meulai masa jak sikula, tapakèk keu untuk biaya jih. Biaya jih jak sikula nyang untuk keumaslahatan keudroe. Jadi, beutapisah-pisah. Ureueng nyoe kon le tanyoe harta-harta laén nyan harta peureumeun-peureumeun lé. Ada harta aneuk, harta aneuk, harta tanyoe, harta tanyoe, meukleh-meukleh. Lagèe miseue peurumoh ngon lakoe lagèe nyan cit, aturan droe kan harôh beda-beda kan. Meunyoe ka tameujeuet-jeuet tanyoe, meunyoe ka tameujeuet-jeuet ridha meuridha na upu. Tapi nyan aneuk miet hana geuiktibar ridha jih, karena jih gohlom balek. Ha, meuntém aneuk miet umu 2 thôn ka tatanyong nyoe pèng adék ka cok keu abi beuh. Ha, cit jeuet kheun jih, hana geuiktibar ridha jih nyan. Sabab gohlom balek. Tapi meunyoe suami isteri, meujeuet-jeuet suami isteri karena ka balek ureueng dewasa, geuiktibar ridha meuridha nyan. Nyang aneuk miet hana geuiktibar, adak ikheun jeuet pih teutap huköm droe hanjeuet.